lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Maminsan pa'y makablaawan kayo manan amin nga awan ti malabsan. Naragsak nga ingkay panagdengdengag. Iti daytoy agundaway may samanan asurat ti intaik kanbiag ditoy laang programa tayo alagip ti napalabas. Daytoy asurat ket manipod iti pagayam akayat na ti agpaylinged iti nagan nga Arman manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sakbay ti amin kayat kayo manpay akablaawan iti naragsak ken nabindisyon nga aldaw. Kastameten kadagiti padak anaayat adumdumngeg ditoy programam. Naawisakmet a nagsurat tapnoy nakibinglay toy padas ko. Ket sapay lakuma tamapili yumet nga idrama. 5 atawan min nga agdenden na iti asawak ngem awan pay anak mi. May saak laeng ananumo a karpentero ket pasaray mabakanteak. Gapu iti daytoy napagnumwan mi nga agasawa ti panagabrod ti asawak tapno makaurnong kami iti uray basit laeng apagpuunan mi kuma nga agnegosyo ken tapno mapatarimaan mi kumamet ti balay mi. Ditoy kung aroden arugyan ti agsalaysay. Hello, Insan Jenny. Hello, Insan Claire. Naawat mo ka din timpawit ko a kwarta? Uwan, Insan. Nasayat met nga rod no kasta. Sikan tulaan nga rodan ti makamu amang tad iti asawak. Uwan, Insan. Di ka di madanagan. Siya akong ti makaam mo amang yawat iti kwarta ken ni bayaw. Agyaman ak Insan. Awan anyaman na, Insan. O sige nga rodan, ta sumreg akon iti trabaho. Sikan ti makamu iti patulod ko a kwarta, Insan Uwan, Insan. Di ka di madanagan kung nakmanan. Makadanon ti kwarta nga impawit mo para iti asawam. Sige nga rod, Insan. Bye. Bye, Insan. Sa dino ti papanam, Claire. Ay, mapanak man di tabalay da bayaw Arman, nanang. Anya gay ti arabidem ijay. Mapan ko iti ti kwarta nga impawit ni Insan Jenny. Ne, apay mo't asika tinangi pauitan ni kasinsin mo, anak ko. Wena, tasyak ti adda ATM na, nanang. Iso asyak ti nang ipauitan ni Insan Jenny. Kastaya. Wen, mapanak ijay. Ta ibagak mo't laangan kan ni Bayaw Arman. Amang open kano iti account na. Iti kasta, isuntun ati pangipauitan ni Insan Jenny. Ay, uwan na. Nasaysayat ba't lang agpaiso no isun amis mo ti pangipauitan na. Iti kasta, saan kan ang mataktak? Wen, nanang. O sige, tama panakon. Iti kasta, makasubliak mo't lang nga dagos. Sana kun nga agbayag bayaw, agawid akon. Total, naitid kumitan ti impawit ni Insan Jenny a kwarta. Agmerienda ta pa'y aipag. Ha? Karga akon iti Diyos ti baso ma. Ato ipag. Mangala ka madlitan iti biskwit. Adamat pansit di tano kayat mo. Kay lutok lang itay. Ay, sige lang bayaw. Daytoy latan juice ti inumak. Nabsugak pa'y ngamin. Makamu ka ipag. Aywan. Sa dino itayan ti pagilyan ana pananilakay mo? Ijay Saudi, bayaw. Aywan gaya. Kunaklakit din ijay Dubai. Okay. Kumusta mo't nga iti trabaho na ijay? Okay lang mo't kano. Mayat kano ti trabaho na ijay. Ta saan unay anadagsan. Mayat nga rin kasta ipag. Amom, agpada kayo anapintas ka ni Insan mo at Jenny. Na makitkita ka, kasla makitkita ka mo ti asawak. Anya? Kwa. Sa pala ko ma. Di mo ikan iti madi akay papanantimbagak ka, ipag ha. Kinapudno na. Maragragsakan ang makakitkita ken ka.
Kasla maup-up ngamin ti iliw ko kani kasinsin mo na makitkita ka. Anya? Sika talaga, bayaw. No kumata baroak kan balasang kapaymat, jakon agpangadwa ang mangaram kan ka. Anya? Ay, sayang ang arod. Tagpada tamantan nga adan asawa na, bayaw. Nagkapwam, Claire. Narabyan ka man. Napan ko intulot ti kwarta nga inpawit ni Insan Jenny kan ni Bayaw Arman, tatang. Napankalaang nangitulod iti kwarta ngam nagmalmalam kamutan iti balay da. Pasensya kayong tatang. Jakmut nga ro din napupuutan ti oras. Naging inistorya kami pa'y ngamin kan ni Bayaw Arman. Ay, saus! Anyalaangan ti sawan na iti kaaruba no makita da mapan ka iti balay da arman. Ni, anya nga'y kumatisawan ta tatang. Awan mo't madingar aramiden mi, kan may sana singpet ni Bayaw Arman. Wanan, nasingpait no nasingpait. Ngam laglagi pem kumang agpada kayo ana asawaan. Di mo amaw no niya ti sawan na iti marites a kaaruba. Ay na, baybayan nyo man ida tatang. Ulitek manen, awan madingar aramiden mi, kan ni Bayaw Arman, tatang. Hello, bakit? Itay ko pa yung urayan ti awag mo. Pasensya kan lakay. Ado nga minti inaramid ko. Kinapudno na. Ado pa'y ti aramidag. Ngam insingit ko lang ti mawag kan ka. O kat, kumusta ka matditan lakay? Okay, aklang, bakit? Si Kangay, kumusta ka matditan? Kasi ti Diyos. Okay aklang matdito'y lakay. Aywan gayam. Intud ka din ni Insan Claire tin pawit ko a kwarta. Wan, bakit? Imay na intulod iti kalman. Nasayat mat nga rod no kasta. Kat, kumusta mat tan ti tartari maanam abalay ta? Rug-rugyak pala nga tarimaanan ti bubong ti kusina ta, bakit? Ano sampay lang ti basit na may pawpawit ko Amo mat abay bayadak pay lang dagiti inutang ko nag-abroad. Wan ka di. Maawatan ka, bakit? Iso nga rod, asaan akong anagayab iti kadwak nagtrabaho diti balay, tay supay ti maitangdan. Agyaman ata maawatan naklakay. Awanan yaman na, bakit? Inutek langan at tarimaanan to'y balay ta. Awan papanan na, no di malpas tumat lang. Wan matkit di O sige nga Rudan. Putdan tanti saritaan talakay. Simmang pat ngaminan ti amok. Sige nga rod, bakit? Agan anad ka ditawan. Rumarka, akas takakiting ti shorts mo, Claire. Asan na pali ata di talaang mo't balay da Bayaw Arman ti papanak, tatang. Ay, anyamanan ti mapan mo aramidan iti balay na arman. Mapan ko itulutin pawit ni Insan Jenny a kwarta. Igatang nakano iti materyales para iti balayda. Lukasta, nagpawit manan ni Jenny. Wen tatang. Mala, inkangaruran ni Ten. Ngamnay, agawid ka adagos Di ka man agbayag ijayan. Wen ka di tatang. Unay kayon aya? Wan ka awan, inton madamdama, marabyan kan tumanag. Saan nga rod? Agawid akmat lang nga dagos, tatang. Agmerienda ka pa'y abayaw. Ne, si kamot ng tinangyag iti mariendak ipag. Amok nga na makumikom ka nga tiles. Iso nga inyagan kan ay ti merienda, bayaw. Agyaman ako na ipag. Awanan yaman na, bayaw. Alag, merienda ka pa'y. Oo. Ato'y ti Diyos. Rayak lang na bang aran nga iminom iti nalami sa Diyos. May katibambanog ko no kastrila Abay nga minadi ka manangdan iti agtrabaho dito'y balayo. Iti kasta, saan kan nga agbannog, bayaw? Sayang nga ti itangdan ko ipag. Kabaalak mo't nga aramidan, isasaklatan na. Sa bagay, isupay mo't kit di nga agpaiso dya itangdan mo iti agtrabaho. Sana bali tanalahin ka mo ta karpintero. San mat? Karpintero lang nga talaga tilinyak ipag. Pahambol ka mo't bayaw.
O atoy, inyaramidan ka ni ti sandwich. Alaamon. Ay, agyaman ak manan ipag. Bagbagaam to man day anak ta, baka Apay manan ay alakay. Anya manan ti inaramid ni Claire adi mo nagustuhan. kasano ket masansan ti ipapanay di balay da Arman. Itultulod na kanu nga ron ti ipawpawit ni Jenny a kwarta para ken ni Arman. Wala, ngam saan ko man nga agbayag ijay. Agawid ko maadagos kalpasan na may tulod na ti kwarta. Saan nga agparabi ijay? Bayam, taibagak to day taken kwa na lakay. Wan man bakit ibagam nga ibagaday taken ko na, ah? Nakababain ka na iti karuba ang makakitkita. Imbag kumamot no awan asawa da adwa. Apay, ada ka din nang ngagmaw at chismes. Awan pa'y matkit day. Ngam apay, urayang pa'y laang ayah nga adamang ngagmaw samon tubagbagaan jay anak mo. Ah, No apay mat ngamin ani Claire pa'y laang ti pagpawpawitan ni Jenny. Iramidan na kuman ay ti bank account di asawa na. Iti kasta saan nang nga idaran pa'y laang iti anak ta. ket awan pay nga rod kano ti bank account ni Arman. Isuan ni Claire pay lang ti pagpawpawitan na. Day tangarun ket. Idaras na latta ko man nga yalaan iti bank account niya Arman. Tapno saan na may daran pa'y laang ka ni Claire. Apay aya pati day taket pagproblema am dariyaw. Bayam, taisuda mo ti makaam mo iti dayta, taisuda mo ti masiknan. Wan bakit? Nalpas kon at tinarimaan ti bubong ti kusina ta. Rinugyak mo ton tinag-tiles iti salas. Ituloy kon tumanan inton bigat. Kitaam latan ti pagsayaatan na lakay, tas ikamot ti adda dita. Wan bakit? Awan rumba nga pagdanagam. Siya kon ti makaam mo ditoy. Maala, baliwak tumanan ti umawagwan. Oras man nga minan ti trabaho. Bye. Sige bakit? Bye. Ay, anyan ti kastoy. Apag biit lang ti panagsarita mi iti asawak. Tsak pa lang na ipapas ti iliw ko. Ngam pinutod naman ang ti saritaan mi. Kastoy gayam ti kunkunada a long distance relationship. Nagrigat gayam talaga. Nakaturog mat gayam iti sofa ni Claire. Kunaklakit di no nagawidan. Napintas sa talaga ni ipag Claire. Sana madlaw nga addan talo nga anak na. Napintas ngamin ti pamagina. Sakit nakapudpudaw. Rumwar ti kinalapsat na. Nang rona kat naka-shorts iti nakiting. Angam, saan? Sana mabalin na ti amarikriknak. Diyak kaya ti agbaso ni ti asawak. Kang ronan ti amin, iti imatang ti Diyos. Hala, pasensya ka na bayaw. Naiturog kumot itayan iti sofayo. Awan ron ba nga ikid daw ami ti pasensya, ipag. Okay lang kanyak. Ipapabalay mo lang takad eh. Pasensya ka na, ta di ka matan na asikaso. Makumikumak ngamin na talaga dito balay. Okay lang bayaw, si kamot. Ay kat agmerinda ka pa ya. Nagluto ak ita iti sopas. No kayat mo mati ag soft drinks, mangkita ka lang iti ref. Ay, saanan bayaw? Inton maminsan tulangan, agawid akpay. Amangan ngamin no, simbang putan dagiti anak ko. Sapulan dak ngamin na sapulan. Nang rona, no awanak ijay balay makita da. O sige, sikat ti makaam mo ipag. Katagyaman nak iti panakin ni storyam kanya ka. Ken agyaman nak iti inyo may mga spaghetti amriendak. Awan anyaman na bayaw. Ah, sige, mapanakon. Dajay, napanan ni Claire. Kasala ni Jenny latan ti panagkitak. Ay, madin sa dayto yun ah. Mailiwaksan at talaga iti asawak.
Imunag akong bayaw. Nakalukat mo't nga mintirwangan. Unipag, pasensya ka na atan nakawarwara dito balay. Okay lang, bayaw. Talaga kasta. Madama nga ro ti trabaho mo, di talaga nawarapay laeng. Uwan nga ron. Mayroon nos tumot lakit di apaman amalpas ti amin. Uwen Ala, lagam tinabamban no gabayaw. Ha? Uwan nga ron. Nagadong amin tinaramid ko. Oh, at ti kwarta nga inpawit ni Insan Jenny kanyak, bayaw. Sika ka nun ti makaam mo amang i-budget. Igatang mo kano iti materyales dito'y balayo ti dadduma. Agyaman nakipag. Pasensya ka na no si kapay lang ti pagpapawitan ni bakit ko. Diyak pa kami nakalay ti ATM card ko. Awan anyaman na, bayaw? Okay lang met kanyak. Una nga nakababainan kan ka. Amang ano madisturbo ka. Okay lang kunakmet, bayaw. No, kayat mo di. Kuyugan kanto, amapan mangala iti ATM card mo. Wan man nagpaiso ipag. Ibagam to nga rod, no kaano ti panangalam. Takuyugan kanton, bayaw. Wan ipag. Ibagak to no kaano ak amawayaan. Ay, hala, rabi mo't gayam man, bayaw. Nabayag tamot gayam nga gis istorya. Wan nga ron ipag. Saan tamat na napupuutan ti oras? Baliwan tanto manan ti agsarita, bayaw. Agawit akpay. Mapit lang, Claire. Apay, bayaw. Ada ka di bagam? Kwa? Apay no, dito'y kapay lang. Ay, sana mabalin, bayaw. Amangan ngamin no, sapsapulan da kung dagiti anak ko. Claire. Oo, bayakit kita anak matlatan, bayaw. Claire. Inarakop kanina kanak, Arman. Pakawan anak. Jakon malapdan pa tirik na, Claire. Claire. Rabiin bakit? Nga maging gaita, awan pa ilaang ni Claire. Ay, huwin nga rod. Kadayon mo't na marabyan. Na, sa dino ngay nga tamanan tinapnapanan ti anak ta. Jak manam mo lakay. Inbaon ko ni John John ang mapandita balay da Arman. Ngam nakarikap ka numat ti balay da. Ay, saanan anasaya at ti kastoy mapaspasamak bakit? Nay, adya ti kayat mo asawan lakay. Ay, basta. Maday, tagparparik na kanyak bakit? Aday ta ka man ako na akon lakay. Saan man kami natila pampanunutang may papaniti anak ta? Basta. Ibagam kanyak no sumangpet ni Claire. Kagsarita kami itinalapat. Agpuno ka man kanyak, Claire. Ha? Anya kumangay tipod no kada kayo, tatang. Anya ti kayat asawan, ti kanayaw na panagkuy-kuyog yaw kanyarman. Ha? No diyo isardeng day ta nga aramiden yaw. Siyak amis mo ti mangipulong iti asawam. Kastamod ten kani kasinsin mo ajen Anya? Ala ni tatang. Anya ka din day tang ibagbagayo. Awan relasyon mi ka ni Arman. Ay, di ka naglibak. Sa anak anayanak iti kalman. Tatang. Tapno amam. Pinalpaliiw kayo kanya Arman. Kat nakita amis mo dagiti dua amatak ti panagin inarakop ken panagin inagakyaw. Anya? May turid mo gaya malukwan ti asawam. Kastamod tanti mismo akasinsin mo. Napananti konsensyam. Kwa. Pag-awanan da kumatatang. Pangasiyo. San yun nga ipagbagay ti asawak tinakita yo? Kastamatan ka ni Insan Jenny. No saan yung esardang tigas ng aramid yaw. Talaga nga ipulong ko ka ni John nga asawam. Kastamod ka ni Jenny akasinsin mo. Ikarik tatang. Sana na maulit.
Basta, di yo'y bagbaga kadakwada. Nasayaat mo tayo may kamutlaan, Claire. Kinapudno na, inururay ko ti umay mo. Amom kanya kailiw ka una yan. Arman, Ne, apa yan? Agsangit kamutan. makonkonsensya ak iti inaramid ta. Manuarabi iadyak na katurturog. Anyangay ko mati pakakonsensyaan. Pinatganta lang mat nagitirik nata, saan ka di? Wen, ngam nagdakalabasol tinaramid ta. Ha? Agawid ang ti asawa kiti mabiit. Ket no anyaman tinapasama kadata. Mga asim, libatan takuman. Ngam, Claire, kasta ka dilatan? Kasta ka di kalakakin ka ni basta manglipat kanyak? Arman, sana rumbang tinaramid ta. At dan asawak, katadamat na asawam. Iso pangasim, isardeng tanda ito'y. Ngam, Claire, Agpadatala ang anak pailuyo si Tirik Nana. Ba nagasana rumbang, kat makipagpakaasiyak. Asapay kuma, tasahanan na may ruwar ti may papan kadata. Di kaya ta madadahal ti paminyak, kapulangi ti may sabid dot. Sabay kuma tamawatan na karman. okay. Maawatan ka, Claire. Respeto ak ti desisyon mo. Kat pakawanan na ko man, no, tsak nagawidan tirignak para kin ka. Sorry. Okay lang. Tauray siya. Katadamot basol ko. Ngam kasi tinakon-akon. Sapay ko, ma. Talipatin tanti amin. Ibilang talata na may sada ka sa tagtagainap tinapasamak ka data. Masakit man. Ngam, ikarigatan kaalipatan, Claire. Ikarik, nga agtali na apalimat tinapasamak ka data. Wan, itanamtan ka nilipat ti amin. Kat ulitek manan tagkid daw iti pamakawan ken ka, Claire. Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umaymang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Namnamaan mi ti kaaddayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengeg. Kayat kulaang nga ipakaam mo nga agmay may salaang ti YouTube channel tayo. Daytoy laang Miss F Drama. Awanen sa balipay. Maminsan pa'y pagyamanan da kayo manan amin, gapu iti awan sarday na nga ingkay panagdengdengeg kan panang supsuporta dito'y nanumo at channel tayo. Ti surat nga intaig kan biag ita, ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Gabriel. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F,
Vocational laeng tinalpas ko ngem si papan nakkelak amang ibaga anatalged ti trabaho nang runa taaddaak iti maysa a kumpanya. Nasapaak anang asawa tapno ti kunak ket saan tuunay nga adayo ti agwat ti tawen mi kadagiti agbalinto nga anak ko. Isu na laeng tanatay ti asawak idiinpas ngay na ti may kadwa nga anak mi. Kalpasan ti 5 a tawen nangasawa ak manen. Ngemdak sanggasat, gaputa saan kami pailaang anaadaan iti anak, kat insubli na matlaang ti bulod na abiyag, gapu iti sakit akimpet kenkwana. 2 a tawen ti napalabas na amamok ni Janice. Nagden na kami nga rod iti danda ni 3 a tawen. Rugyak nga roden ti ag salaysay. Mangan kan bakit? Iti kasta, makatumar ka matan iti agas mo. Diyak kayat, Gabriel. Awan ganas ko, amara. Janice, masapul amangan ka. Iti kasta, agsubli ti sigo da pigsam. Matayak sa matan, Gabriel. Pangasim, di ka kumagsaw iti kasta. Huston sakit di timbaga ni tatang iti kanya. Nga niya. Asa anak arumbang amakikalay sa kanka. Ngamin. Amin amakiasawa kanka kat matay. Anya, Nadyak siguro sinukir ni tatang. Nalabit nga awanak itay ti kastoy a sitwasyon. di mo ibagangag babawi ka, anak ikalay sa kanyak. Uray agbabawi ak. Naladawan ti amin. Sangsangwa kon ni patay. Akas met lang ang itinapasamak kadagiti dua nga imuna nga asawa. Agbiag ka pa, Janice. Apay ngamin aya akas tati bagbagam. Agimbag ka pa eh. 2 bulan na nakastoy ti sitwasyon ko. Saan ang maibaga dagiti doktor? Noon niya ti sakit agimpat kanya. Ininot ti panagkapsot ko. Ti kunam kadi. Kat adapay namna mga agimbagak. Ha, Gabriel? Janice, Manipod ita. Ininot kon nga aklunan. Aso magmamanulaangan nga oras ti panagbiag ko. Iti kasta. Uray matayakon. Awan ti sakit tinagam ko. Ama pa na kon itinagkay sa biyag. sana mapasamak dayta. Agimbag ka pa, Janice. Dayta kumati mulam, iti panunot mo. Sigurado ka kaday ang naalam amin ng akagawaan ni Janice. Oo, nanang. Puurak amin ng dagito yanak ko. Nagunagmat da itan asan na ay mo anak ko. Itilas udti sa nga pulo atawan. Talon a babae tinakadatnak. Ngaman yan. Tanapukaw da amin. Pudnon sakit diti bagbaga dagiti tattaw. Nga dalunod iti kinataw. Ay na anak ko, awan ti kasta. Saan nga ilunod ti Diyos dagiti pinarsuan? Nalabit nga aging galaangan ijay ti biag dagiti nagbalin nga asawa. Nanang. Amin tayo kat addama ko na agasat nga intay pagdaldalanan. Panagrit na kamin. Ket kaslasyak ti mangidurduron kadakwada iti abot ni patay. Di mo ngamin panunutan na kasta, anak. Agladingit ka ita. Ngam inton bigat, bumangon ka. Ngamin, iti inaldaw-aldaw, adda baro nga agsapa amang ipaay iti baro anam nama. Nanang. Agyan pailaeng kada kamay dagiti dua nga anak mo.
Ijay tapay laeng balay. Agyaman ang nanang. Agyaman ang itipan na kaawat nga ipapaayo kanyak. Ang talutawan matan, manipod na tayo ni Janice. Awan ka din tipanggap mo ang mga asawa manan, Pards. Kasla, mabutang ang matan pare. Makabannog matiagla dingit. Inaiwanak mat amin dagiti talo, nagbaling nga asawa. Ang jakman na mo, no apay ngagpaparehas matigasat da. Anyang iti mong pare, amang ano talaga asan mo pa'y anabirukan ti forever mo. Isa kasta. Anya? Sikamat pare. Di ka mabalin na basta sumuko pare. Uping ka pa'y matsan ka di. Awan pa'y 40. Panago na kahit. Okay ako nitikas na kasasahad ko. Adamat tendo ang anak ko. Warekas kasan no. Adadan tumot siguro ang mga iwan kanyak. Into nagsalog ang tipigsak. Anay ko. Sa di nung tinaggatpon day tabula. Sorry sir, pasensya kayo kuman. Ano ko nakajak ka yan? Jak ka na ti sumulot, mami. Ay, pasensya kayo sir. Sorry talaga. Agwalwala nga minti anak ko. Tadi na kayat nga isurot ko iti ayan ti lola na. Ay, puro nga min computer. Iso ako nak nga ipan ko laang nga ni dya probinsya. Mano ka din titawan ti anak mo, ma'am? Ako, 15 anyos nan, sir. Nagtangkan nga rin ti ulo na. Suker nga ubing. Kabailan na kasungba-sungbatan. Rumbang ko ma, adisiplinaan ti ama na. May saak a single mom, sir. Kabarbaru ka ditoy? Uwan, sir. Kinapudno na. Kal alis mila ang idi may nga aldaw. To'y kumparek, single mat. Ay, Billy. Siyak ni Billy. Isumot ni Gabriel. Siyakmat ni Beatrice. Nice meeting you, Beatrice. Makasapulam ti kadwa, mamang disiplina iti anak mo. Mabalin ti kumparek. Ay, Billy. Napintas na dya, Beatrice, Kan madlawan na singpat. Anya nga to no pasyarak iti balay da. No bilang tarmak. Adda nga tanamnama kan kuha na. Aklunan nak nga da. Kas may kadwa nga ama ti anak na. Jak malipatan ti panagisam na. Nakaamamo dagiti mata na. Sakit at dadwa akalid na. Agayatak ka di manen. Ay na, nakatataarmat gayam to'y anak mo, Beatrice. Brent, anak. Ag-bless ka. Agmanuak, Lola. Kasya nakatidya usapo. Ang gawid tan, mami. Pasensyaan nyo lakuman, nana. Talaga akas tana day tanga ubing. Awan na nyaman na balasan ka. Anya nga mintar aramidin tayo ditoy. Ay ikwa, mabiit laang tayalaan kayo iti Diyos. Ay, saanan, nana? Ha? Inyo may milaang daytoy. Nay, anya day ta balasan ka. Nagpalingkiak ngamin itay. Inlakaman kayo, nana. Ay na, agyaman ako na, Beatrice. Ay, Wen, kumusta kayo matan ngay iti anak ko? Nasayat kami mat, nana. Madlaw ko ti kinasingpat na. Kanayon a concern kada kami nga agina. Amom ka di iti may papankan ko na. Ti kadi panakatay dagiti nagbalin nga asawa na tidakdakamaten niyo, nana. Uwan. Ay, uwan, nana. Ada ka aruba nang ibaga kanyak iti dayta. Saan ka kadi ang mabutang? Ibagbaga nga men dagiti daduma. Ana ilunod ka no ni Gabriel. Jakmat kayat apanunutan akas tati anak ko.
Ngamjak mat kayat amay pada ka itinaudi nga ingkalay sana. Anagbabawi anak asawa kin ni Gabriel. Adda amin ken ka desisyon, Beatrice balasang ko. Numamati ka apudnaw anay lunod ti anak ko. Wano talaga akas jay tig-asat dagiti nagbalin nga asawa na. Anyaya tinagustuhan niyo iti Dayjay, Gabriel? Mami? Diyak kaya't nagbalin nga stepfather Dayjay. Kinmaysa? Di mo't ibagbaga dagiti kaaruba. Anatay dagiti nagbalin nga asawa na. Apay, kaya't yung ka di mo't timatay. Kat, apay akas na nga iti panagsasaom kanyak. Bugbog kawan nakmatan. Diyak nga rob kaya't Dayjay tao. Aglablabas kan, Brent. Dumakdakkel ka nga awan respetom ka dagiti natangan. Day ta ka diti insurok kan ka? Ha? Anay ko, mami. Anay. No di mo kayat kan ko na. Mabalin nakmata ka sarita iti nasayat. Di nakbugbog kawan ha? Uwin, mami. Uwin. Nasingpit ni Gabriel. Saan akas iti amam? Akas lanang ibati iti basura iti pinanawan na ta. Mami. No ka ba ilamon ti agbiag asiksika? Sige, uray sukiran nak. Uray song batan nak nga inam. Ngam no itataubing kapay. Rumbang nalaang nga agtulnog ka kanyak. Ngamin, pagsaya atam matlaang ti pampanunutak. Maawatam. Anya da ito'y? Baro abola. Naibagang amin ni Mamim, mahilig kang ag-basketball. Iso nga ingatangan kan. Original da ita. Nor aramidem da ito'y. Tapno maalam tiriknak. Itapay lang. Ibagbagakon. Mapakay ka lang. Jak aramiden da ito'y. Tapno lang maalak tiriknan. Ngamin, uray din nakayat. Di mo malapdan ti desisyon tinam. Agkalaysa kamin iti umay abulan. Nadada ko sa mapasamak tinak. Sikat ti si Direk. No kasta, mamate ka mat, iti ibagbagada anay lunoda. Adaywa mangamin ni Mami. Naladawan, Brent. No di mo kaya't nga dadakas sa mapasama ka ni Mamim. Saan mo nga ron asong-basong batan? Respetuam ngamin, tayo so ti inam. Ita, numamuak asan ka pailang agtulnog kan kuha na. Ken bugka-bugkawang pailang. Siya kung timang disiplina kan ka, mawatam. Awanan, talaga lumakaya kon. Ah? Ay, jakon ka bailan nga gayayam iti basketball iti mabayag. Nabasbasakan itiling at lakay. Mabit lang ang tapunasak ti likod mo. Alaman nga ron. Naggrabe ti bara na. O, at to'y ti danom. Uminom ka pa'y Gabriel. Itikas na mabang-aran ka. Agyaman na ka? Oh. Amuhan, siyak ti rumbang agyaman kan ka. Ngamin, ar-aramidam ti amin tapno agkasundo kayo lang ka ni Brent. Desertsyon titawan na. Iswasaan na mabalin ang bibibiyampay. Dagiti kasta nga edad, kat rumbang apakitaan iti husto pa ng disiplina. Naskan lang nga ipakita kadakwada, asan arumbang tikas dyan nga ugugalyan da. Talaga nagasatakkan ka, Gabriel. Oh, nagunagmatanday ta pa nagsinaay mo. Dandan ay makatawanan nga dandan nata. Mabutbutang ka kasta ka di? Diyak kaya ta panunutan ang mapasamak matkan ka. Tinapasamak ka dagiti mo ng asawak. Iso na lang. Tada dagiti gundaway ang mapanunot ko lang tati kasta. Iso madandanagan ako no ko. Agtalag tayo iti Diyos lakay. Di ka di madandanagan ta sa anak pa'y amatay. Ay na, agyamadak ka dagito'y agrocery sa nakaw. Awanan niya man nanang. Kumusta ang nagiti anak ko? Natulnog damot la ka di ka na kayo? Ay, wan. Awan parikot ko kadakwada anak ko. Nasisingput dagiti anak mo. Nasayat nga ron no kasta nanang.
Adan sa awag mo, Gabriel. Nimot, Brent. Mabilang tasong batak. Hello? Uncle Gabriel, ni Mami. Oh, apay ni Mami Miho. Anyat na pasamakan ko na. Nahit-in ran, Uncle. Anya? Adda kami dito ospital. Umay kayong kumadagos ditoy. O sige, umaya ko na. Oh, apay. Kanya tinapasama kini Beatrice. Day 20 pagbut-but ngak nanang. Ha? Kanya ti kayat mo asawag. Napasamak manan ti pagbut-but ngak. Napasamak manan. Apay nga minaya. Kanya tinapasama ka na kao. Na-aksidente ni Beatrice. Kanya. Katanya pa'y lang arudaramida. Apay ang nakatakder ka pa'y lang dita. Alamapan ka niya ospital. Sumaruno akto inton madamdama. Mabut-butang ngak nanang. Awan da ka sa mapasama kini Beatrice anak ko. Saan namatay ti asawam? Iso amapan ka niya ospital. Masapul na ka ti asawam. Alaan, mapan ka ang Gabriel anak ko. Inayadan nyo lang, Mami. Dito kayong agad na. Ado'y tipungan nyo. Oh, Agyaman na, Brent, anak ko. awan na nyaman na, Mami. Sige, ibati kay pa'y dito ay. Inak-urnusan na giti usaryo, Jerwar. Gabriel. Di ka mo't matagtagari. Manipod si mangbat ka dito yung ospital. Napabot ngan ka kadi. Beatrice. Adayo iti bahagis lakay. Basit lang matisugat ko iti saka kan tuumang ko. Kan basit lang matigasgas iti ima kan sikog. Bakit? Motor lang matinakadumpar kanyak. Kasanan no, malpas na ito eh. Kat ada pa'y sumaro na. Apay nga minapampanunutam day taay ha. Jack maliklikan tang butang. Numaminsan, mapampanunot ka pa'y kadin nga isina. Anya? Ay, apay nga, gisam ka nga eh. Numabutan ka matlagayam. Di saan ka kuman anagar-aram. Tapno saan tamat anagasawa. Kasano aya malipatak, tibutang nga marikarignak. Kumararag ka, katagtalag ka iti Diyos. Panunutam, asaan na akayat nga dadakas ang mapasamak kadagiti anak na. Beatrice. Lakay, lipata mo dagiti saan anasayat na palabas mo. Aging gaadi mo iwaksi dagita iti panunot mo. Agbutang kat agbutang kan tumanan. Patib karang kumatipakinakam mo. Agtalag ka iti Diyos. Kumararag ka, kat dawatam ti panarabay na. Amok asaan na tayo abaybayan, Gabriel. Miss F, sangapulon atawan tinapalabas manipod daydi apasamak. Agkinsi atawan meten nga agdandan na kami kani Beatrice. Ison ti pinakanabayag ang nakadannak. Aklunak nga aging gaita kat adalat ta dagiti gundaway amabut-butengak nang runa no kasjay nga agsakit ken rumrumwar ti asawak. Numabalin, jak kayat amapukaw iti panagkitak, ngamin kastaunay a panagdandanag ko. Ngam husto ti kinuna ni Beatrice, sa anak amabalin nga agpaabak iti buteng. No addaman nasayaat nga inpaay dagiti nagbalin apadas ko, daytoy ket ti panangidaton wenno panangisukok iti amin nga aramidak iti Dios. Amin abanag ket rumbeng nalaang nga italek tayo kenkwana. Ngamin isulaeng ti akin kontrol iti amin abanag. Isu ti man nakabalin ken mannubot tayo. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Gabriel. Ken ka pagayam, Gabriel. Uray mamin ano ka maisukba, matumba, wenno may patukma, bumangon kat bumangon kalatta. Kasta ti kayarigan dagiti panubok iti biag. Uray paulit-ulit dagiti pasamak, saan ka arumbang asumuko.
Ipakitam a napigsaka. Ipakitam a kabaalam dagita a pannubok. Ngamin, saan nakangaikan ti Diyos iti pannubok wenno parikot adi mo kabaalan asulbaran ken paglabasan. No sumuko ka ket maawanan ka iti namnama, di munton mapadasan ti agragsak. Kas kunana iti maysa a kanta, at daragsak kalpasan ti panagsagaba. Alakastan pagayam Gabriel, ket pagyamanak unay ti ingka panangibinglay, iti kapadasam, dito'y laang programa tayo alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ti pakasaritaan nga intay drama ita ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailinged iti nagan a marsyal. Kastoy man, ti kunana. Dear Miss F, naimbag nga oras mo. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan a marsyal. Naawi sakmet a nagsurat tapnoin nakibinglay to'y pakasaritaan ti biyag ko. Patsak ngamin a makaibati daytoy iti adal kadag iti padak a dumdumngeg. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti agsalaysay. Jaguar! Hey! Sana kay! Jaguar! Anang, naimbag ang oras yun. Kasta mo kang kabaraw, nakapasyar ka may. Ay, kuha, nanang. Umay ko lang kumadamagan, nung naisarsarong dito ita asawa. Saan pa nga minasimbangpat nga ginggay ta? Di magasmat itay, ngam nagawid mo lang adagaws. Anya nga oras nga da dito'y nanang? Kan anya nga oras sa pimanaw? Di magas labi 8, kalpasan na, pimanaw mo laang sakbay nga agsipngat. Kastaya, Wag, nikot-nap-napanan na katan nga eh. Apay nga adyak mo't napasangpot iti balay itay. amangan ki dimat no nagsinalawasiw kayo baraw. Agawid ka ki den ta amangan no adamot tan iti balayo ti asawam. Sige nga rin nanang, agawid akon. Tama nga no simbang pwede nga agpaiso ni Almay iti balay. Sige, agan anad ka ditadalan mo, Marshal Baraw. Sa dino tinagapam, ha? Anay ko. Sa dino tinagapam ko na ka. Apay nga itakala nga sumangpat. Among kadi ang sinapsapol ka. Anay ko. Ipatamtiimak, Marshal. Masaksak ita na. Jak ibatante imam. Aging ka itidi mo ibagano sa dino tinagapam. Anay ko. Anay. Sa dino tinagapam ko na ka. Sumungbat ka. Patanak ko na. Natangsit ka pa, ha? Apay, asino ti pagtangtangsit mo, ha? At lalaki man yan. Asino ti lalaki? Awan lalaki. Among kati asinapsapol ka. Nakadano nakpekit din iti balay dananang mo. Gapu iti palang sapsapol ko ken ka. Nagko na ngamin asapulan nak. Kat amumat anapanak nakigapas iyay ayan damari silya. Kasano, katrabiin, ngam di ka matala sumangpwetan. Nabambanog kita nga o anapan nagtrabaho. Ngam kastakit din tipas pasabat mo. Ay, makaumati kastayab yan. Ha? Alma! Agsubli ka na toy! Saan ta pa yan ang pasalag sa rita? Alma! Adapay nabati ang kwartam dita, Marshal. Adapay mo. Apay aya. Ay katmangtad ka iti pagpalingkit tanin na ibusan dagiti masapsapol dito'y balay. Tayo tangdan mo nga'y anapan nakigapas. Manumot laang ngay dayjay. Adayo akurang gumatangak pa iti may sakaban abagas.
Mangala ka nga rod iti ballpen ken papel, tayo listak na iti katangam. Hindi kasta, saan man nakumkumpurmi ti mapan mo alaan. Siya akong ti mangilista, taamok no anya dagiti rumbang amagatang. Siguradum adag iti lang importante ti katangam. Wen kunak lang arudan, ay unay kan aya. No agsasao ka, kasla awan panunot da tao. Awan timbaga akasta, ti kunak, dagiti lang importante ti katangam. Wen nga rod, amok met ati agi budget, saan akas ka dagiti daduma dita agastadora. O ala, muto yun ti pagpalingkik, tamapanakon, tani, aldawon. Nay, adumot ti pinalingkem, bakit? Anyangay na kita. Ado talaga takinumpletok ti pangkusina. Kape, asukar, gatas, kanda dumapay. Gimatangak pa iti bangus, kan nangaalaak matlaangan iti arena. Naimbag lang ilutok a meriendaan inton mapanak ijay talon. Di pa ikat awanin na bati iti inted ko kin ka. Awanin naipalingkik aminan. Ayan tay ballpen ken papel nga inusar mo itay agsapa. Apay, anwam ti ballpen kan papel, Marshal. Ilistak dagiti presyo dagiti ginatgatang mo. Tapno makwenta no talagang awanin na bati iti inted ko akwarta ken ka. Anya? Di kagtunga nga dita ha. Inka alaan ng ti ballpen ken papel tapno makwentak mo't dagiti ginatgatang mo. Nay, da kayo matiagin inaw, Daddy. Sa dinot ayan ni Mami. Nasapa na pa ni Jetalo, anak ko. Isuti na pa nagaraldo. Apay, kanya ti masapol mo ken ko ana. Dumawat ako maiti kwarta. Ada ngamin bayadak ije pagadalan. Manong kumaya ti bayadak? Ang mga no umabot dayjay iti mga 2,000 plus. Saan laang ngamin amay may sa ti bayadak, Daddy? Kastaya? Wen, sapay masapul a bayadak ita dayjay. Nalipatak mat ngamin ti dimawat kini Mami idi rabi Mamit lang nga ro ta kita agnod dapay na bata akwartak. Sige man, Daddy. Kat agyaman nak Ura anak labid dito yan, tamapan ko alaan ti pitakak. Wen, Daddy. Oh, nagdadal ka pa alba, balasan ka. Ni Tata Martin mo dayjay. Nakatugaw iti ayan ti puon ti kayo. Umay ka pa yaglinaw. Tade, hasta ulay ti pudot na. Sige lang, Tata. Madamdama akton nga ginana. Palpasak pa ito'y ar-aradwag. Umay ka kintin ako. Ituloy mong tunay tanitun madamdama. Agalas 11 matgaya man ngagpaiso. Umay ka kapag sanguan tato'y binalon ko adikat yung kamote. Sige, Tata. Umayakon. Kinasayaan. Aginana akpay man ngagpaiso. Mapanak iti ayan ni Tata Martin. Bilib ako na talaga iti kinagagat mo, Alma. Balasan ko. Agasim man ta si kamot yung dagtaltalon. Si kapat ti mapan makitang dan ngagsak ka. Kanon niya pa'y dito a klase ti trabaho. Anyangay nga rod kat adamat sakit ti puso ti asawak, Tata. Saan ang makatrabaho iti nadagsan? Iso ang kapilitan asya kung ti agtalon kan mapan makitang dan. Tanodyak aramidan ti kasta. Sigurado amatay kami mat iti bisin. Di met pau-pau itanda kayo ti ilan ni Marshall anak asawa iti foreigner? Wan, nga masapul ko latamot ti makitang dan. Tapno adamot bukod ko akwarta, Tata. Ha? Hindi. Hindi ti kaya't mo asawan. Ay na, nakababain man nga ibaga. Ngam adda imot ti asawak, Tata. Anya? Day tatipod no, Tata. Kwarta na lang ti kwarta na. Manipod nagasawa kami. Diyak pa'y napuutan nga inyawat na kanyak ti sweldo na idi agtrab-trabaho. Kas kaya? Day tatipod no, Tata. Nakarkaro pa'y kat diitan ati kinaimot na. Ultimo piso asukli kat alaan na. Ne, diyak amo kadagayam kasta nga ugali ni Marshall, balasan ko. Numaminsan nga rod kat mapampanunot ko pa yan apanawan gapo iti kasdi nga ugali na.
Maumuma akon talaga, Tata Martin. Agpudno ka man kanyak, Alma. Anya ngay kumatiipudnukan ka, Marshal. At dan sa relasyon nyo iti dayjang Anton. Anya? Masansan ti pa nagkuyog-yukit. Dandani amin amapan mo pakitang danan. Kat isumot ti mapan na pakitang tangdanan. Nagalas kat ti kasta nga ugali mon, Marshal. Mapan makitang tangdan di tao para iti pamilya na. Makitagtagad tapno adda ipakan nakadagiti anak na. Ita, pagpanunutan da kami din, iti dakas. Kasano? Kat kanayon ti panagkuyog yo. Iso akanayon ti kagidgiddan mo nga gawawid. Kang ganasem mo tin tagluglugan iti motor na. Ay kat natural ata isukat nga rod ti kadwak amapan makitang tangdan. Adayo ti pagnaek. Iso atap no jak marabyan nga agawid. Ay kat makilugan ako na iti motor na. Ta isumit laeng nga agpaamyanan. Kat dadya danilungay. Nasingid kayo mat iti tunggal maysa. Agkinkin na tawa kayo mat iti tersina ni Anghilay dinaminsan ngal daw. Oray dadya amarten. Kanayon ti panagsarsarita yo tunggal mapan ka iti talon. Ay, jak amukan ka, Marsyal. Aglablabas kan. Jak laim pagarup akas takarug ti panunot mo. Angam sige, tapno di mo met ko na. Likli ka kung dagita atat tao. Itikas na, malpasan day ko asaritaan. Hello, Mama. Hello, Marshal. Kumusta kayon? Ni Alma ni John, kumusta damutan? Kasi da po, Mama. Okay kami mutlaan. Da kayo ngay. Kumusta kayo mutditan? Nasaya at kami mo dito, anak ko. Aywan kayam. Agawid ti may sa agayam ko nga da dito'y Germany. At da ipawit ko para kada kayo. Ay na, ang yaman ak, Mama. Nawan kayo lang. Jak amon no kasano ti pamilya. Amuyo mat adya akong makatrabaho gapit ti sakit ko. Awan na nyaman na, Barok. Iso nga rod ngay karkarigatak mo ti ag sideline dito'y. Tapno at damot basit maipawit ko kada kayo dita Pilipinas. Ba nagapagyamanak unay, Mama? Awan na nyaman na ko nakmat. O sige ha, baliwak tumanan ti umawag anak ko. At dapay ngamin aramidak. Bye. Sige, Mama. Bye. Oh, Alma. Sa din ti papanam. Nakapulos ka mat. Mapanak met agbirok iti bukod ko akwarta. Tani, awan met namnamaek amang ted. Ha? Sige, tamapanakon. Mabit lang. Kasarsarita ka pa lang. Talikutan naklata na kasta. Apay aya, aldaw nga rudan. Amangan no jak masambot ti biyahe nga agpasyudan. Aguray ka kunak. Na, apay nga min aya. Adda ka di ibagam. Apay kasta tilangam. Apay, anya ti parikot mo itilangak, Marshal. Naka-lipstick kan naka-make up ka mat. Kan apay akasta ti batom. Naka-jeans kan naka-blouse ka. Abak mo pa yung ti anak ta nga agporma. Kasla ka mo't balasang iti day taasuot mo. Ay kat siyempre mat uray bumakutin da tao. Nasken laeng mat nga agporma ak akas labalasang. Tapno fresh mat akitaan. Anya? Ala, aglisi ka iti pagnak. Di naktaktakan tani, aldawan. Maladaw akon iti appointment ko. Nagloko. Doang aldawan asan alagaw aho iti asawa ka. Sapay jak makontak ti number na. Ay, sa di nung ay ngatan tinapnapanan na. Ay. Mati na ituwi na. Sa balit agparparit na kanyak. Kat, anya nga iti planom ita, Mari Alma. Dua nga aldawan adi ka nag-awawid iti balayo Sigurado nga urayan na kanti asawam. Bayam ata maustel ijay iti kauuray na. Anya? Si Kamot, Mari. Uray kaskas asawam latamot ni Pari Marshal. Win agasawa kami iti papel, Mare. Ngam iti uray ka anuman, di nakpulos trinato akas asawa. Hay, unay matlakit din nga agpaiso ni Pari Marshal. Naimot lang arudan, nalabas pa itikin naman nangimon na. Ay naku namon, Mare.
Okay lang ko man no saan ako mabil. Hay, uray ka sa no ti kinaanos ti may isang asawa. No kas di mo ti asawa, mauma ka talaga. Ay, wan amare. Uray sakmat talaga apanawak no kasjay ti ugali ti asawak. Launay amare. Isungan anusan nakpailaang tadituyak pailaang dagos mo makipagnaed. Saan na bali, tano makasapulak iti panggadak. Mangisyerak to iti pangdanong ken pangkuryente. Awan parikot iti dayta mare. Okay lang kanyak taag may sa akmat ditoy. Amangan kit din no kayat mo ti aglako iti nateng. Agsapsapulak ngamin iti kadwak iti pwesto. Ay kayat ko amare. Uray anya a klase ti pagsapulan kayat ko. Tinapateg adda pakitang dana. Sige, sumurot ka nga rod ganyak inton bigat ta isurok ken ka dagiti rumbang nga aramida, mare. Nasayat mo tanagawid ka, Jo, na anak ko. Apay ka di, Daddy. Di mo lang nadamdamagan. No sa dino te andyan na laing nga inam. Ay na, di yun birukan ni Mami, Daddy. Ha? Di yun birukan ni Mami, kunak. Ne, anya ti kayat mo asawan. Amom ka dino sa dino te na. Ibaga tamapan ko iyawi dya inam anak ko. Dinan kaya ti agawid dito'y balay, Daddy. Anya? Nauma ka nun dito'y balay. Isu nga agsapol kanulaangan iti panggadan na ijay syudad. Ne, nagluhon. Apay nga basta pimanaw matlatan. Diyak amu Diyak kaya ti makibiyang iti sitwasyon nyo, Daddy. Isu ang makaamu kayong matan nga agsarita kin ni Mami. Ha? Awan ti kanunungak kada kayo adwa. Ngam no lakit di ta kabaalan nyo pa'y nga urnusan ti diyo na kinaawatan, aramiden nyo. Ngam no talaga asaan yun ang maurnos, ay kat adda kada kayong dayta, Daddy. Ay, anya nga ti kasayatan nga ramidak, mama. Si kamot lang ti makasungbat iti dayta sa lutsod mo, anak ko. Mama? Imbagak mo't idikan-kan, aniklikam tinalabas a panagimon mo. Amumat no kasano ti panagsakripisyo ni Alma amang isaksakat iti panagbiagyo. Ngam kasta mo ngamin ti ugali. Diyak nga ron maliklikan ti agimon, mama. Amuyo mat no kasano ti panagayat ko iti asawak. No talaga ngay ayatom ti asawam. Rumbang nalaang nga rod nga agtalakakan ko ana. Saan akas ta pagimunam amin a makitam? Saan lang adayta? Imimutam pa'y gayam ti asawam. Ha? Ay na, uray asino mat nga asawa Talaga ang mauma iti kasta nga ugalim. Apay, di mo amutay pagsasao ako na anakan. Numapno ti salo, aglupyas. Kasta ti kayarikan ti asawa, Marshal. Napunwanan, naglupyasan, nagpatinggan ti kinaanos na. Iso pinanawan na kan. Ay, anya nga tano awagan nyo ta asawak, mama. Ibagayo ken kuha na tagawid din ti balay. Ikari, agbalbaliw akon. Ay, katsika ati mapan makisarita kan kwa na. Ikarim nga agbalbaliw kan. Parang ikan nakapay iti may kadwa agundaway, anak ko. Wen, mama. Talaga akas tataramidak. Aramidak amin nakabailak. Tapno agsubli lang iti denak ti asawak. Miss F, inaramid ko aminan nga amok apamuspusan tapno sublianan nak ti asawak. Ngem talaga nga impatangken na adi na kon kayat. Agbabawi akman ngem naladawan ti amin. Talaga asininaan na kon ni Alma. Ket ita, agmaymaysa akon nga agbibiyag taad dadameten iti anak ko ijay syudad. Agad-adal ngamin ti kakaisuna nga anak mi. Isu asag paminsan laeng nga agaw-awid ditoy balay. Daytoy man ti pakasaritaan ti biyag ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Marshal. Ken ka pagayam, Marshal. Anya ngay ket basol mo met no apay anauma ken pinanawan na ka ti asawam. Kunada nga roden, amin abanag ket adda pagpatinggaan na.
ay ket anu samon ati agmaymaysa ta si kamet tinangidoron iti asawam tapno panawan na ka. Ngem uray di na kan kayat asublyanan, ipakita ken panek nakamlat taken kuana at talaga ang nagbalbaliw kan. Ket tulungam amang paadal iti anakyo. Alakastan pagayam marsyal, ket pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F. Drama. Agyaman kami iting kay panagdangan.